Kardom don marli, neli men Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alam jaisarpo. Pini labangso alam arjan along ilitum kachethan ponji labangke Karbi Anglong arlo arleng kethe do sita arleng kethe parlin, the parlin phit lapuson arleng kethe nangklanglo. Inut abangke akehai Lunsing Teron, Executive Member mate EM Karbi Anglong Autonomous Council along. Lapen inut abangke akehai Horensing Bey, Member of Parliament mate MP. Alanglitum kaningje kethan kaparlin ilitum Karbi Anglong arat aphan. Kechengsi ilitum chethan damlonang, EM Lunsing Teron akehai alangli kopisi rat aphan pherangke athengno kejai pon ma. Lapen ladak nelitum non sakuri kipi an pusita nelitum abangke Bharatiya Janata Party inut vote kejok abang lapente laso party kepangtang a committee along a member atum mondol along keklem abang pu member atum lason atum aphansi sakuri ta nelitum kipi pon. Te Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng avarsai mate ilitum kehangkong labangso sakuri pu. La voreng avarsai kipi ponji ke lake BJP, Bharatiya Janata Party, BJP along keklem bom abangphu bangphi atum an aphansi voreng avarsai ke pi pon chotji pusi alangli ahin pen ningje pon. Lake phere memelo, therak ta meme, lapen chijinso meme, lapen aron karkan pet, aron thedunglo lake karkan. Lapuson angdeng ansi leroklo. Lasi arleng kethe puke pubomlo, seta parlin phitlo. Konatsi kaparlin ma neli than damlang. Inut election pen kehaitang abangphu, alangli EM le man, MAC le man, CEM le man, angdeng tin, kopi angdeng ma keman. Election kehaitang abangphulo pulo tangte alangli ke isi asong apharman le keklem choneng kali, isi a constituency apharman le keklem choneng kali, alangliphan ke jongsi election pen kepahaitanglo pulo tangte alangli ke kadokave party langlipin pensi kadokave aphan ta alangli kenangji, kelang nangji ke arpu dolo. Bisar alam Prime Minister pulo tangte halabangso Prime Minister ke lake BJP a Prime Minister kali, Congress a Prime Minister kali, lake India a Prime Minister, det isi apharman. Lasi EM Lunsing Teron non lapuson kaningje BJP along klem bom abangphu bangphi atum an aphansi voreng avarsai pichotji pu kaningje thu ke lake aronsi arkan pet khangjanglo. Dak ta akesung dopiklang. BJP angbong akesung dopiklang. BJP atum aphansi pichotji puta dak akesung kethe tan dolang. Konatlo akesung do ke neli than ponpo. Vote kejok arat, BJP aphan vote kejok arat atum kosonlo chepaklangpo EM Lunsing Teron aphan, nelitum ke jo BJP aphansi vote jokveklo, lasi nelitum aphan voreng avarsai mate sakuri nangpi nangji pu kosonlo kehang dampo ke. Nanglitum kosonlo BJP aphansi vote kejok pu angthek konatlo chepaklangpo ke. Nanglitum thang angthek ta ave nanglitum along. Pulo pulo tangte rat det BJP along kekroi arat atum sitame voreng avarsai kelongji atovar ke thangnat ta ave. Athema hala BJP aphan vote kejokvek atum thang angthek ta chepaklang move. Lapen hala BJP along klem bom abangphu bangphi atum members, angdeng tin along membership ke-endun atum, amen kachethapduntang atum longdunji mene pu aning chethe tahai. Seta lapu ta kali. EM Lunsing Teron akehai ke alangli ke amethang adon arap atum an aphansi voreng avarsai ke pichotlo non ketheklong an abangke. Hala BJP along klem bom atum a membership kedovek amen dolor atum ta longdunde. Lasi la non BJP along klem bom abangphu bangphi atum aphansi voreng avarsai pichotji pu abangke lake alangli ke kachidip. Abinong et ke alangli hala amethang adon arap atum aphansi pichot apotsi la labangso kechokche alam abang kachidipji aphansi laso alam ke kejai chot. Lasi BJP along keklem abangphu abangphi atum aphansi voreng avarsai pichotji pu ke lake kachidip alam chotlo. Neli itum charju na. BJP henlo non pirthe along kethenei a-party pusi alanglitum methang chipulo. Lason athaksi Karbi Anglong along ta vote kejok atum dopiklo, lapen keklemdun abangphu bangphi ta dopiklo pusi chipulo. Tangte Election chepahaidet alanglitum BJP atum pulo pulo tangte dak ke lakh 9 a-Karbi arat doji, inglong arat atum doji. Ante lakh 9 a-Karbi inglong arat atum voreng avarsai long-un thailo ma? Sakori long-un thailo ma? Longle ke mati. Dak department do-an along pen lakh 3 lakh 4 non la BJP kachari tik ahut longlo ma? Hala BJP along klembom abangphu bangphi atumsi chechinipo labangke. Longle ke mati. Abinong et ke alanglitum adon arap aphan ansi chipi unchotlo, pachipi chotlo. BJP amen ke-enpon ke lake rat athengno kachidipji aphan jo, amethang ke-un-e. Halabangso alam kachidipji aphansi party amen ke kacharcha kachidipji aphansi enpon chotlo. Lahelo ahokpet alam abangke. To, voreng avarsai mate council along asakori ke pachetang et un-elo pu labangke kroilo nelitum ta. Seta kereng avarsai abangke lakh 3 lakh 4 atum aphan pachetang et unlo ma ante? Kaprek kaprek avarsai dopik lang dak. Seta lata un-e. Pini arni ke BJP along kedo phrong atum ta kesung keboi ke kai ateng pulo pulo tangte alanglitum keklem kedam ke ke-un-e. Angthek abangke lake thekdaklo. Neli pen kethan pon nangji akenang masi ave. Lahelo, lasi arleng kethe sitame the parlin, parlin phit. Lam parlin si ilitum athengno kenangjai tekang ronglo. Lapen non adunthu abangke akehai Horen Sing Bey. Horen Sing Bey akehai alangli Delhi rongsopi dunsi Kanchas Dekom atum hemprek kehang pu. Ningkan isi pen ephong phong Delhi rongsopi an damrai. Hang dam jojopo, chevangthu phit. Mo ningkan nanglithulo pu tangte Delhi rongsopi damthupo, hemprek apharman hang dam jojopo, chevangthu phit. Halabangso amei alongsi Horen Sing Bey akehai ta dunlo. Lapen haladak dunsi alangliphan ta poho pen arvak lilo haladak. Pulo pulo tangte ilitum poho pen karvak angthek abangke kopilo, Karbi Anglong arat apharman abangke alangli klem chepadukpiklo, parliament along hu pechodutlo, alangli chepadukpiklo pu ason matha pemelo. Seta kali he, ilitum ta kadokave ta theklong lorlo, alangli ke Rajdhani a-train abang Karbi Anglong sang ning ponvet. Parliament along ke kaningje dun thek abangke. Neli tame non batai si abangke kudolo ta July chiklo dothuji. Neli ningje vegi, kaningje chorali, pu ilitum Kanchas Dekom amaiphu lapen kongchunbang kaname kachingvai dolo. Alanglitum banghini a-leadership, General Secretary lapen President angbong. Lapen Mana abangke alangli ningje dunpo pusi pu. Ningje dunji mene. Seta ningjeje aphrang alangliphan neli ethe lam kapachinidun kangtung ke lahelo. Kehang pu ahormu sonni do. Kehang pu ahormu sonni do, eson abangke kehang jongjong. Lapen eson abangke arpong turpring kehang. La sonni do. Rat atum la sonni abangke langsi phar peme nang laso alam abang. Hang jongjong abang kopilo, kehang jongjong abang kopilo. Labangke alam abangke pinpur dunpo, ningje dunpo. Seta nangpipedet seta thangta klemklelo. Dorap joipo. Hang kehanglo ke jo, ta bang nangpipedetlo ke. Oipoi la-an vetpo. Seta arpong turpring kehangpo abangke hemprek le punon, ason kaprek le punon, nangpinon, nangpipe pulo tangte nelitum akaprek kopine thirkluk ason lapen matha un-e pin ason itum klem nangkokpo. Laso kechak thip kaningje thip abangsi arpong turpring kehang, ahokpet kehang. Non bisar alam Kanchas Dekom atum ningkan isi pen hemprek hang dampo. La hang damdet pen thang alam alun ave pulo tangte sitame doklippo. Mo ningkan kaprek ta damlipo, dharna dodampo, hemprek apharman alam alun ave sitame chevangrukpo, doklippo, ingsamripo, mo ningkan isi apharman si damthulipo. Lake kehang jongjong lo don marli atum. Lasi ilitum a-MP Horen Sing Bey akehai pen kechenglok, dak Team Karbi Anglong kehai CEM Tuliram Ronghang pen kechenglok, MLA kedo-an atum sitame kehang jongjong atum saiselo. Rat athengno kachepaklangji aphan, hanghe pulo tangte rat nangtonpo nangthipo. Halaso kachepajokji aphansi hemprek apharman ke CEM Tuliram Ronghang ta aningkanvang ta la 15 August, Paipai achiklo la 15 arni dak Karbi Anglong arlo dak DC atum pen mei kedo ahut rat amei along ethe theni ningjepo lahelo. Seta ilitum pini arni anta MP pen kechenglok, MLA pen kechenglok, CEM, MAC, EM pen kechenglok la angton, angdengtin akeklem atum Hemprek nangpinon, nangpipe te nelitum ke labangso asong pen ke chi-o thaipo, arpu pen chethan lappo nelitum ke. Athema nelitum akemang ke lahelo pu. Lapuson ke itum theklongle pen la. Pulo pulo tangte lake kehang jongjong ilitum rat athengno nangchepaklangji aphan chotlo. Lasonsi MP Horen Sing Bey akehai sitame konatne konatne amei along abangke dampo, Hemprek apharman ke mentune ta aphi chirui-re. Lake ningje chepangtang kringji. Setame Parliament ahem lelo pulo tangte train alam ansi ningjedun unchotpo. Akaprek ke ningje un-e. Pi apotlo un-e ke? Ke-un-e athe ta do. Hala Kanchas Dekom atum Hemprek kehang amei along alangli methangsi jaiveklo. National political party alonglo pulo tangte ajahak aron dodo. Kopine kopine lam akethe ningjedetlo pulo tangte sorphlo tahai, kopine alanglitum aphan adai endet tahai. Lapuson alanglisi ningjeveklo. Lasi kachere nang ason do pusi alangli ahin pen pu. Ahok pen alamlo. High command atum aning kedokde alam jongsi BJP le punon, Congress le punon, alanglitum kopine ningjedetlo pulo tangte high command pen abangke alanglitum aphan aphu pasoder alam abangke nanglerokpo. Laso apotsi akehai Horen Sing Bey sitame, CEM Tuliram Ronghang akehai sitame, Hemprek apharman abangke amut chedong prat abangke pini arni anta klem haihedetlo. Lasi amonit atum aning hangchot ta chokche, aparty ta chok nangpo athe ke dak helo. National political party lo pulo tangte athak pen nangkeber thip abangke kaike ta do. Lake Horen Sing Bey akehai alangli methang masi peklardaklo lake. Ilitum angbong charju jokphlotlo. Lasonsi akehai Horen Sing Bey thuke alangli la tovar bethe betha kachesong alongsi Hemprek apharman ke ningje haichotlo. Alangliphan election kepahai ke la tovar bethe betha, mei bethe betha along Hemprek apharman ningjedun tha pule kepahai kalilo. Election kepahailo pulo tangte assembly arlo, parliament arlo, haladaksi ningjedun nangpo pu aphanlo. Dak tovar bethe betha nania dharna demonstration along Hemprek apharman ningje haichot abangke chokchelo. Arpong turpring parliament ahem arlo le akehai Horen Sing Bey Hemprek apharman ningjedunnon. Lahelo nelitum rat aning kehang abangke. Lasi non Jakhong po chiklo alangli akehai Horen Sing Bey Hemprek apharman ningjedunji pusi alangli ahin pen lamchak chipilo. Lasi ilitum rat det non ilitum Jakhong chepharang pen alangliphan pulonang. Horen Sing Bey akehai Jakhong po chiklo Hemprek apharman kaningjedun ke kaningje jongjong kalidet nangji. Alangli lapusonsi ningje nangpo, Hemprek thuke nangvekpo, nelitum Hemprek apharman kachesong ajir dingpiklo, avi aphik ta bupiklo, hili ot nang tame otpiklo, lamdon sorkar pen chetok nang tame chetokpiklo, seta Hemprek apharman ke nangpanungkuk nelitum aphan pini arni anta. Lasi pini arni abangke neli pupo, Hemprek ke nangpivek nangpo, lapen Hemprek nangpipe pulo tangte nelitum MP, neli MP pen kechengloksi akachesong abangke dak prekjekji lapen phere meme angdengsi dengji pusi alangli ningjedun nangji. La jongsi ningje haihe, Hemprek apharman parnodun chot pulo tangte labangke ilitum aphan nangchobailo, kaningje jongjong pusi ilitum pu nangkokpo. Lahelo donmarli, ilitum Karbi Anglong arlo arleng kethe do seta kethe parlin, arleng parlin asonsi ilitum athengno nangcheparjandetlo. Labangke akehai Lunsing Teron lapen akehai Horen Sing Bey. Lunsing Teron akehai abangke alangli Karbi Anglong arat aphan do-an aphan voreng avarsai kipi kepachetang nangji abanglo, seta alangli kiputhu abangke BJP along, Bharatiya Janata Party along keklem chot abangphu abangphi atum aphansi alangli ke voreng avarsai mate sakori ke pichotji pu ilitum athengno lampar ke ningjedetlo. Rat abangke lake langphrong nangjilo lapuson arleng parlin aphan abangke. Lapen akehai Horen Sing Bey alangli abangke kopilo, ha tovar along, bang dharna demonstration along, haladaksi Hemprek kehangdun. Alangli ke BJP alongsi dolo, Pini arni ke BJP si central along ta charilo, state along ta BJP si charilo, Karbi Anglong Autonomous Council along ta BJP si charilo. Tangte Horen Sing Bey akehai ke BJP along keklem abang amonit lo. Tangte alangli ke Hemprek kehang nangji abang ma, Hemprek kipi nangji abang lo? Non ke Hemprek nangkipi nangji abang si Hemprek hang thurong. Komatlo kehangpo, komatlo kepipo? Kipi abang avedetlo. Athema Horen Sing Bey kehai ta Hemprek si hang thurong lo. Ha abang dharna demonstration along, parliament arlo ta kali. Lasi arleng parlin. Alangliphan non kijutsi puthupo, Horen Sing Bey kehai parliament ahem arlo alangli BJP along dobom. Alangli methang si chipu nangpo, ilitum BJP asorkar kedotik ahut Karbi Anglong apharman ke Hemprek pi thekthe pulotangte neli ke BJP pensi kachi-olo pusi alangli Hemprek apharman parliament ahem arlo ningjedunpo pusi ilitum kadokave rat det tame pini arni ke alangliphan ningje nangkokpo, ingdoidun nangkokpo. Lasi pini labangso alam arjan along ke pu-an vetlo, donmarli atum, kardom.